Allah hoódde Kurane Kerimor modde, "وعلى ربهم يتوكلون. ومن يتوكل على الله فهو حسبه." Ó duniyar musolmanor báiya, morotfua, sára duniyar musolman ókkol beggúnore gorib banaito saile gorib banai fare de íbar nam Allah. Allah saádde óile sekendor bútore tuáñgor banaito saádde óile tuáñgor banait fare de íbar nam Allah. Banda zeéñtte foicá hára ói zagói, banda zeéñtte sombot hára ói zagói, zomin hára ói zagói, gór hára ói zagói, tor hára ói zagói, banda zeéñtte fucák hára ói zagói, rizik hára ói zagói, zomin hára ói zagói, e somoi Allah hoódde, "ومن يتوكل على الله فهو حسبه." Añí Allah saile beggún dit fari. Tui bandare saile 40 lokko Ruáingga musolman ókkolore biça sára, gór sára, tor sára, fucák sára, rizik sára bananor malik ekmatro añí Allah. Abar dil báñga, mon báñga manúic ól zeéñtte añí asmanor mikká Allah pak Robbul Alaminor mikká zodi takai, zodi Allah taalar uore tawakkul goredde óile, hái Allah, ze manúicor córilor mazé fucák nái, e manúicor córilor mazé fucák tulit fare de íbar nam Allah. Arkanor musolman ókkol ete zomin hára boni giyói. Decót tákite almali furaiya, decót tákite feti furaiya, decót tákite bakco furaiya. Íbattún en dami dami kuruta accíl, en dami dami jubba accíl, en dami dami sárt accíl, rambas gonji accíl, en dami dami fen ókkol accíl. Íbar fen indiyóre sára bosór solit faribó, ek bosór no, íba buró foijjonto solit faribó. Íbattún honókiyór górot zaiyóre muhtáj ówa no foribó. En somazor modde maiyafuain accíl, ze maiyafuattún feti furaiya hoór, almari furaiya hoór, íbattún bosór thiañ no, íba buró ón foijjonto honókiyottún hoór kina no foittó. Arkanor musolman zeéñtte hoór hára boni giyói, gór hára boni giyói, zomin hára boni giyói, rizik hára boni giyói, zomin fara biccór mazé zeéñtte Bangladecór zominor mazé kodom diye, Allar nobi hadisor modde formar, "والهجرة تهدم ما كان قبلها." Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Arkanor musolman ókkol zeéñtte nizor zomin far ói zeéñtte Bangladecór zominot hijrot goijjé, e hijrotor usilai Allah taala foila sátor mazé banda bandi dunuzonor gunáre maf gorí diye, alhamdulillah. Guná sára zeéñtte ói giyói, Allar dorbaror mikká zeéñtte súñço mon loiyóre, báñga mon loi zeéñtte Allar dorbarot hoó, hái Allah, idún fucák honó matát loiyóre aníbar suzuk no fai. Hái Allah, ar matár thíkka foijjonto loibar suzuk no fai, jubba gat dibar suzuk no fai. Hái Allah, somazot tákite ciyarmen accílam, membar accílam, ukkada accíl, sekretari accílam, puang accíl, Allah. Hái Allah, abiccór mazé rambas gonji uwá than di loibar suzuk no óiyo. Hái Allah, uggwá wan sak 1 lak thiañ no, 2 lak thiañ, 3 lak thiañ wan sak thani loibar suzuk no óiyo, Allah. Hái Allah, ar bibi ainde matár matá horgan foijjonto than di loi no fare de bohu maiyafuain asé. E maiyafuain zeéñtte Bangladecór zominot aiccé, e morotfua zeéñtte báñga mon loi zeéñtte Bangladecór zominot aiccé, Allare hoói, Allah, añáttun fucák accíle, fucák ín kúli lonor malik one Allah. Ai Allah, Bangladecór zominot aiyonor fore añáttu buzonot aiccé de, fucák ínor malik añí no, fucák ínor malik one. Ai Allah, onoré tawakkul goillám, abar dusara bar fucák findaibar diba one no Allah. Allah taala Bangladecór musolman ín beggúnor kolbor bútore Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor zomanar ansar ókkolor moto ansari sifot golai diyóre, Bangladecor musolman ókkolor kolbor bútore Arkanor musolman ókkolor muhábbot golai diye. Nizor bibittú zodi dui zura hoor accíl óile, nizottú zodi dui zura hoor accíl óile, ek zura findíbolla raké, arek zura loiyóre Dhahattún garit uçíyore Kutufalong kemfo borabor foóñsai diye. Subhanallah. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Allar uore tawakkul goijjé de tolla, Allar hók adai goijjé de tolla, hukukullah, Allar boro boro hók ólor bútore ekkán hók, Allar uore tawakkul goron. Allah hoódde, "ومن يتوكل على الله فهو حسبه." Añí Allaye 1500 bosór age óite loiyóre fotowa didde, Allah hoódde, hono musolmanor maiyafua morotfua añí Allar uore zodi tawakkul goredde óile, duniyar hono presidentor dorkar nái. Añí Allah ekzone banda ibáre fucák findaite kafi ói zaiyum be, subhanallah. En hono gór asé né? En hono fuañ asé né? En hono ukkaça asé né? En hono sekretari asé né? En hono siyarmen, membar sáb, mazi sáb asé né? Arkanor zobinottún accíl de hoórin bade ar hoór nái de endilla hono duniyar musolmanor fuain asé né? Hoó. Allah pak Robbul Alamin dusara bar en fucákor malik banai diye. Ibá decót táki de zendilla dami hoór findito, Allah taala zomin yiánor mazé aiyónor foreyó dusara bar endilla dami fucák findonor malik banai diye né náki no de? Allah hoódde, "ومن يتوكل على الله فهو حسبه." Añí Allar uore tawakkul goijjé de tolla, añí Allar uore tawakkul gorí, añí Allar hók ziyán asé yián adai goijjé de tolla, añí Allah pak Robbul Alamin toré fókaratottún, goribanattún than diyóre, abar dusara bar en cántir mouka milai di, zibá Arkanor zominot accíl, háito no fa, loito no fa. Allah taala manúic ibáre zomin yiánor mazé aiyónor fore Allah pak Robbul Alamin faikari duanor malik banai de náki no bana? Allah taala en fucákor malik banai. Ibáttún Arkanor zominor mazé fucák accíl de, e hotá iín ekku mottót forai félai. Tóile hukukullah, Allar hók bandaye adai goijjé de yiánolla Allah taala banda ibálla kafi óiye né náki no óiye? Allaye banda ibáre matár thufi foraiyé né náki no fora? Banda ibáre cárt, jubba, kurta findaiyé né náki no finda? Banda ibáre fent findaiyé né náki no finda? Banda ibáre sendal findaiyé né náki no finda? Ekmatro ki goijjé de tolla de? Allar hók adai goijjé de tolla. Erfore mera muhtaram dustó buzurgó, banda zeéñtte bánga mon loiyóre kolob báñgi giyói, mon báñgi giyói, mozlumiyotor hálotor mazé dui hát tuliyóre Allah pak Robbul Alaminore dui sara bar hoó, Allah, hé Allah, ومن يتوكل على الله فهو حسبه. Onorare tawakkul goille one beggún bebosta gorí dibo hoiyé de Allah. Ai Allah, onottún añárattún fucák nai en hoiyírar, one en fucákor bebosta gorí diyo. Arkanor musolmane loite loite ar loi no fariyóre Bangladecor zominor modde rastar hañsa hañsa soloi mariyóre, thal di thal gorí goríyóre, e gorom hór, cítor hór, longi iín beggún Bangladecor musolman ókkole, Arkanor musolman ókkole loite loite ar loibar cómoi nai ar, ar loito mone no hoór ar. Iín beggúnore rastar hañsar mazé kusaiyóre soloi mariyóre oin dórai diyé né náki no de? Ó duniyar musolman ókkol, Arkanor musolman guná sára óiyore dui hát tuli zeéñtte Allar dorbaror mazé abar hoó, "Ai Allah, fucák diyo, córilor cúndoijjo sailam. Hé Allah, idún fuaindor fucák hoçé faiyum hoiyóre sinta goijjílam. Onorare tawakkul goijjí de tolla, abar añárar fuaindor córilor mazé fucák finai diyo. Ai Allah, onor hañsé dusara bar tawakkul gorír Allah. Fucák findile to fet no bore Allah. Hé Allah, gura masum masum bacca ókkol zodi hañda cúru dóre de óile, E fuzi aindor rizik honnot faiyum, yián ekká dahái do na. ومن يتوكل على الله, banda zeéñtte Allar dorbaror modde tawakkul goijjé, Allah, hé Allah, one hoiyé de no, onor hañsé tawakkul goríbolla, one beggúnor malik hoiyé de no Allah. Hé Allah, onor hañsé sarigúa fuain hátot loiyóre, fañssúa fua hátot loiyóre, bibittún gaar mazé hoón no accíl, hoóror bebosta goijjó. Onor hañsé dusára bar dorhásto gorí de, añárar fuzi aindólla ekká, one ekká kudurotor rizikor bebosta gorí do. Ó duniyar musolmanor maiyafuwa morotfuwa, Allar cúkuriya keéngorí adai gorí céc goríba? Aññí edde one zomin sári abiccó mazé, Arkanor musolman ókkol zomin félai abiccó mazé, honokiyór góror mazé dhul furaiya soli accíl, honokiyór góror mazé haijja furaiya soli accíl, honokiyór góror mazé bosta furaiya soli accíl. Solor bostar mikká, dhulor mikká, haijjar mikká dusára bar nozor diyóre aigiyé goi. Ek bosta sol honokiyé matát loiyóre aníbolla takote no dóre. Ai Allah, Fukkulor manúic óiye de óile, Sindi Barangor manúic óiye de óile, Racidongor manúic óiye de óile, Busidongor manúic óiye de óile, hé manúic ín cúdu ek din no, kissúkkun age ek Allar bonda hoódde, añára ek din no, 17 din, 18 din foijjonto zominoré tek goríyoré Bangladecór cókol deikké de. Ói dur durottún añçi añçi aiccó de musolman ól. One to musolmanor morotfua hísabe onottún cókti asé, takot asé. الرجال قوامون على النساء. Maiyafuaindóttin aró morotfuain din asé, índare Allah hár etebare Allah taala mozbut banaiyé, sokto banaiyé. Morotfuainde zodi abiccór mazé théng fuli giyé de hoiyé de óile, há, edde onor maa edde boinain ól gura gura masum baiccá ól. 17 din, 18 din foijjonto zodi far fara foijjé, lama foijjé, uça foijjé, bil fara foijjé de óile, e gura gura masum baiccá ól, maiyafuain ín keéngoríyoré zominoré tek diyoré Bangladecór zominot aiccé. Eddur durottún abiccór mazé aññí edde onottún matár mazé bosta loibolla cókti no dóre. Cúndor cúndor one lumburu soilor, one al goijjón de, dán goijjón de, one faijam soilor bostare félai aigiyé goi, lumburu soilor bostare félai aigiyé goi. One one soilor bostar mikká nozor di aigiyé goi. 1 kezi soil onor bostar mazé loibolla onottún cókti no dóre. Bangladecór zominot aiyóre hoór Allaré hoódde, Allah, hé Allah, onor nobi hijrot goijjé ze, añára hijrot gorí zominoré félai aigiyé Allah. Hé Allah, soilor mikká sai táki soil loi no fari, dánor mikká sai táki dán loi no fari. Hé Allah, duanor mazé mal golai de, thiañ ziín accíl ín beggún diyoré kurbainna besibolla mal golai. Hé Allah, e malor bosta uggúa hañdot loiyóre aníbolla takot no dóre. Ai Allah, onor no hoiyé de, ومن يتوكل على الله. Onor hañsé tawakkul gorédde óile banda íbaré one beggúnor bebosta goríbo hoiyé de no né. One añárálla fucákor bebosta goijjó, alhamdulillah. Añárar fuainde feçor mazé kessú di no faredde óile, e fuainde Allah, Allah, zobanottún cóbdo keéngorí bair goríbo. Allah taala sára duniyar kafer ókkol beggúnoré musolmanor gulam banai diyé, mere muhtaram dustó buzurgó. Ze fucá musolmanor fokotottún hári hári loiyóre zoma rakkíle kafer óle, ze fucá musolman ókkolor fuaindor sokor zuti nosto goríyore zoma rakkíle fucá, ze fucá kafer ókkole musolman ókkolor fuaindore Romzanor mazé ruza rakíto no de, tarabi foitto no de, raite raibor sokor wá gorí rakí rakíyore añárar fuaindor thiañre dóngco goríyore Yuhudi Nasrani Kiristan ókkolor bajetor mazé zoma rakkíl de thiañ. Allah hoódde, banda, ومن يتوكل على الله فهو حسبه. Ó banda, tui ze tái Allar uore tawakkul goijjós, duniyar hono presidentor uore tawakkul no gorós, añí Allah toré eén izzot ola rizikor bebosta gorí diyum, ze rizik talac goríbolla tottún kualottún gam fora foittó no, sára duniyar kafer ól beggúnoré Arkanor musolman ókkololla etteba banai diyóre, muttabiin banai diyóre, sára duniyar Rohingya musolman zeçé zeçé asé, beggínolla buliyóre hédmotgar banai diyé, subhanallah. Allar hañsé tawakkul goijjé de Allah, Allah eén rizikor bebosta gorí diyé. Cúdu onor hagossán loiyóre, dhathar hagossán loiyóre zailé, onor soilor bostar tolottú zodi gari golai don de óile, e gari yíane aníyore onor gáñçar duare soilor bosta golai der né náki no der? Allah hoódde, "ومن يتوكل على الله فهو حسبه." Ó banda, tui añí Allar hók adai goijjós de tolla, añí Allah ekzone tolla buliyóre rizik foóñsaite kafi ói giyói, subhanallah. Tóile foila sátor mazé banda zeéñtte Allar dorbaror mazé fucák nái hoiyé, Allah taala fucákor bebosta gorí diyé. Erfore zeéñtte rizik nái hoiyé, Allah taala rizikor bebosta gorí diyé. Tesara nombor, Allar dorbaror mazé zeéñtte dorhásto diyé, Allah, hé Allah, lenda funa accílam de hálotor mazé fucákor bebosta gorí diyó. Hé Allah, fet hóñcoçar hoirar one rizikor bebosta gorí diyó. Insán hodin rizik hónor fore zodi córil zodi maçir mazé no féladde óile, insán ibár insánor cókole no táke, insán ibá din din insaniyotottú nosto ói zaibói. Ai Allah, ai Allah, tákibar moto zomin nái. Ai Allah, decór mazé tákite ek hániwala zomin, dui hániwala zomin. Ai Allah, Arkanor musolman ókkolottu ettór biça ókkol accíl. Duniyar honó dhoóñr dhoóñr maincóttun duniyar honó zominor mazé endilla dhoóñr dhoóñr biça ola pitibir honó zominot manúic nái. Arkanor musolman ókkol ettór biçar malik accíl, ettór biçar malik accíl, sára duniyai gúri sailé endilla manúic ókkol ettór biça loiyóre zibon haçadde bóle pitibir honó zominor mazé manúic nái. Hái Allah, ettór biça óliyo, ek kainna biça óliyo, dui kainna biça óliyo, tin kuinna, ek kuinna biça óliyo. Hái Allah, biçare to honó feket bóriyóre aní no fari, háñdot gorí aní no fari Allah. Bolke abiccor mazé ek zagar horonso accíl de, e horonso foijjonto but diyóre fara biccor mazé, nouka diyóre fara biccor mazé, one zominor fara biccor mazé ze nodi far óiyore aiccí, e nodiye dhali loiyóre manúic háiye de háiye, añárar zaga zominor horonso foijjonto hái félaiye de manúic asé né náki nái? Ai Allah, tákibolla to ekkán estánor dorkar asé, Allah, ekkán zominor bebosta gorí do. Allah hoódde, tui zeéñtte añí Allar hók adai goijjós, hukukullah zeéñtte adai goijjós, añí Allah toré eén ekkán zominor bebosta gorí dilam, ze zomin yíanoré robaror moto, refodor moto banai diyé, subhanallah. Gór zeéñtte gura ikká 10 hát ikká kuriyat zeéñtte bañdir, maa de bafor dil sóñço, mon sóñço, ai Allah. Fua asé sairgua, zer fua asé tinnúa. E fuain rakíyum hoçé, futor bou hoçé rakíyum, ziyór zamai hoçé rakíyum. Mon sóñço accíl, Allah taala zomin yíanoré eén ekkán robar banai diyé. Arkanor musolman ól, 2017 salot, 18 salot híjorot gorí accíl, tiya aziya 8 bosór far ói giyói. Kintu eén honó itihas nái, ze góror futor bou rakí no farer, ziyór zamaire zaga di no farer de, endilla honó itihas honó kiyór hanor mazé aiccé no hoó. Zaga sóñço óliyo, Allah taala zomin yíanor modde futor boure rakíbolla, ziyór zamaire rakíbolla, zomin yíanoré borkot wala zomin banai diyé né náki no de? Allah hoódde, "ومن يتوكل على الله فهو حسبه." Ó banda, tuáñra añí Allar hókore adai goijjó, añí Allar uore tawakkul goijjó de tolla, añí Allah pak Robbul Alamin eén ekkán zominor bebosta goijjí, eén rizikor bebosta goijjí, eén fucákor bebosta goijjí. Ekebare manúic ókkolor kolob thánda óiyore, Arkanor musolman ókkol Arkanor zominor muhábbot foijjonto sári diyé né náki no de? Allah hoódde, ó banda, قل متاع الدنيا قليل Ó duniyar bonda, dami dami fucakor zeéñtte bebosta gorí di tui mone goijjós de, e fucak ín añár zindigi boijja fucak. Allah zeéñtte onore rizikor bebosta gorí diyé, hó Arkanor musolman, one mone goijjó de ín añálla buli ore sára zibonor rizik ín hótom ói zano. Hó Arkanor musolman, onore zeéñtte raiyoti ekkán zominor bebosta gorí diyé Allah taala, one mone mone hoitó laiggón de, zomin yían añár zomin, zomin yían añí félaiyóre zait faittám no, zomin yían añár zindigi bosóijja zibon, zomin yían añár zindigi bosóijja zomin. Allah hoódde, "قل متاع الدنيا قليل والآخرة خير وأبقى." Ó bonda, toré añí rizikor bebosta goillé, zominor bebosta goillé, fucakor bebosta goillé, tui estayi buli mone no goribi. Tui estayi buli mone goríyore, cúnali Arkanor muhábbot kolobottún félai diyóre, tor fuaindolloi tui hánar mazé mocgulot fori giyós goi, bazarot zaiyóre bazar gorar mazé mocgulot fori giyós goi. Há, bazarot zaiyóre hóor kinar mazé mocgulot fori giyós goi de Arkanor musolman. Honottún monot asé né? One decót tákila diya mone goijjíla de, zomin yían félaiyóre honó mikká za foittó no. Añár zominor mazé añí tákiyum, añár háiya añí soliyum, añáre hon hoiya, añár córilor fucák kúli lodde íba hon, añár zominor malikana hári lodde íba hon, en hoila de ekdin. Allaye saile onore dine dine fokir banai, zomin hára gorí, fucák hára gorí, rizik hára gorí, Bangladecór zominor modde muhájer banai faijjé né náki no fare? Ó Arkanor musolman ól, tui forai felaiyós náki? Goto hoek din age oin dóijjili ar tui fucák fiñdi faijjili né? Goto hoek din age zeéñtte boloke boloke oin dóri dóri batace e bolokottún e bolokot, e bolokottún e bolokot foóñsai diyé. Ó Arkanor musolman, tor gesor thákki tui thanibar cúzuk faiyós né no? Tor hóoror fethi íba tui honó thanibar cúzuk faiyós né? Tor duanor malin honó tui nelaibar cúzuk faiyós né? Allaye eka eka tore duiyan dakka diyé bonda. Tesara dakkar mazé hoito tui dóngco ói zaibi goi. E kemfor zomin yían estayi zomin no, kemfor fucák ín estayi fucák no, kemfor rizik ín estayi rizik no. Tui Arkanor musolmanottún ekdin na ekdin ín beggún sáriyoré, tottún ó añáttún ó beggúnottún Arkanor cúnali zominor mazé za foribó. Kintu fuaindor muhábbotot fori, cornor duanor muhábbot fori, faikari duanor muhábbotot fori, bazaror muhábbot fori, cúndor bisánar muhábbotot fori, mana mana rizikor muhábbotot fori, cúndor fucákor muhábbotot fori, cúndor zominor muhábbotot fori, Arkanor zominore tui roidor mazé fuat diyós de, cítkale cítor mazé, cítor mazé háfat diyós de, Arkanor zominore baricor mazé, zóror mazé bizat diyós de bonda, tottú ekka duibar duibar dakka háiyós de ín tottú monot no fore né? Allah hoódde, "قل متاع الدنيا قليل." Duniyar sompot, duniyar fucák, duniyar rizik ín óilde kissú din na. Ín ekdin beggún céc goríyoré, tottú zomin yían sáriyoré, hoito arek zominot zagói foribó, hoito arekkán distrikor bútore tottú zagói foribó. Ó musolmanor maiyafua morotfua, har ekkán etebare zodi Allah pak Robbul Alaminor tawakkul gorí faijjí de óile, Allah pak Robbul Alamine hoódde, bonda, tui añí Allar hók adai goijjós de yíanolla, añí tore duniyait ó kamiyab gorí diyum, añí tore ahératot ó kamiyab gorí diyum. Alhamdulillah. Ehón añárar tawakkul Arkanor musolman ókkolor mosálaré bóle hone hól gorí dibó de? ICC court-e. Arkanor musolman ókkolor mosála hone hól gorí dibó de? Europe country. Arkanor musolmanor mosálaré bóle hone hól gorí dibó de? Duniyar raza, president, badcá ókkole bóle, duniyar somosto leader ókkol beggín mili bóle kiyóre hól gorí dibó de? Arkanor mosálaré hól gorí dibó de. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, one zomin fara biccór mazé onor hanor mazé no fúnone. ICC court-or mazé Gambiyai bóle ki gorér? Gambiyai bóle mamela gorér, folana dece mamela gorér, folana ze mamela gorér. Somosto OIC-r somosto dec ól beggún miliyóre Arkanolla fikir gorér. Hoto dhoilla fikir añára aññí edde hanor mazé fúinni. Aññí edde fúinni de 7 mac táka foribó, 2 mac táka foribó, 3 mac táka foribó. Erfore cónali zominor modde abar musolman ferot zait faribó. Allah hoódde, na, na, bonda, tor tawakkul yián búl óiye de etolla. Oinno oinno tawakkul thík óile etolla, sáte sáte focákor malik banai di, sáte sáte tore rizikor malik banai di, sáte sáte tore ekkán raiti zominor malik banai di. Arkanor mosola yián hól óibo de yián duniyar raza badcá ókkolor hátor mazé kómota buli mone goijjós de bonda bondi. Yiánolla aññí Allah noras óiyore 7 mac no, 7 bosór no, ekebare kamel 8 bosór foijjonto fura giyói né náki no, ekká dhoóñr gorí hoó. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, zodi duniyar raza badcá ókkol beggún miliyóre zodi dec loi dito buli, aijja Afganistanor musolman 1 bosór no, ekebare lagatar 20 bosór foijjonto nizor baf cóhid ói giyói, fuzziyan cóhid ói giyói, sóñçor dudor zadu ókkol cóhid ói giyói, nizor maa cóhid ói giyói, báibon cóhid ói giyói, ek nombor komandar foijjonto duniyar zominottú cóhid ói giyói. Tarforeyó e zomin yián duniyar honó presidente loi diyé de no, e zomin yián duniyar honó raza badcá ókkole loi diyé de no, e zomin yiánore nizor kodomor mazé, nizor kodomore nizor zominor mazé diyóre, nizor hát estemal gorí, nizor brain estemal gorí, nizor akol estemal gorí, ostro estemal gorí, toluwar estemal gorí, nizor rokto, nizor hún zominor mazé donor fore, e zomin yiánor malik Allah taala banai diyé né náki no de? Ó Arkanor musolman ól, Arkanor zodi 10 musolman zodi ek dhákottú dedde óile, Afganistanor uggwá musolman zodi ek dhákottú dedde óile, tarikh ola lekédde, Afganistanor uggwá musolmanor falla bole bári óibo, subhanallah. En estekamot, Allah taalar uore en borosa, en takot ola, en cokticali, en ebadot guzar. Itarattú zodi 20 bosór foijjonto zuddor moidanor mazé zuddo gorí dec luwa foijjé de óile, aññí edde onor iman hoçé, Arkanor musolman ókkolottún 1 bosór no, 20 bosór no, hompokké 40 bosór foijjonto zuddor moidanor mazé toluwar ostro dóra foribó né náki no foribó? Ó duniyar musolman ól, aññí edde one hánar muhábbotor mazé fori, aññí edde one rizikor muhábbotot fori, fucákor muhábbotot fori, bibi baiccár muhábbotot fori, sóñço ekkán zomin yiánor muhábbotot foriyóre, cúnali Arkanor faní zoredde, sókottún faní zoredde, faní no fuzí zibon haçaidde. Honottún gulamiyotor zindigi yiánor mazé endilla fosondida giyói, mera muhtarom dusto buzurgo. One ki forai félaiye né ki? Asóror namaz foronor fore uttor ali, dokkín ali, batac ali, onor córilor mazé aram lagito de Arkani, cúnali Arkanor zominor batacor hotá tuñí forai félaiye né ki? Ó Arkanor musolman ól, onor zominor mazé one e matattú e mata añçile onor honikka hoiya no accíl. One gar cáñtto kúliyóre botgas tala, amgas tala boi tákile onor honikka hoiya no accíl. One yiántun rastat neeliyóre onor zerfua uggwá mori zargói de, zerfuattún baiccá ódde ba, ma ek kemfot, baf ek kemfot, ma edde bafore saibolla zodde, cúddor boinore saibolla zodde, cúddor báiyor mora muk saibolla zodde, cúddor boinor mora muk saibolla zodde, mera muhtarom dusto buzurgo. Rastattún neeliyóre cúddor bái boinor mora muk saito zaite zaite, ói kemfor manúic ín beggúne onor cúddor báiyore, cúddor boinore dafon di félar né náki no félar? Ó Arkanor musolman ól, one Arkanor zominor cúk cánti beggún foraiyóre duniyar ICC kuthor uore tawakkul gorí boi táikko de. Lenda funa manúic ókkole Arkanolla sual gorer, dinor uore tawakkul gorí boi táikko de. Aijja óite loire tui zodi samne zodi 40,000 bosór zodi e tawakkul yiánor uore tákor de óile, añí Kúdar kosom gorí hoór, ó Arkanor musolman ól, cúnali zominor malik honodin boni no fariba. Sunali zominor malik bonibolla mone hoódde óile, onottún en Allar uore tawakkul gora foribo. Ze Allaye onore foila sátor maze muhájer bonda bananor fore, hijrot gori aiyóre foila sátor maze fucakor bebosta gori diye, dusra nombor rizikor bebosta gori diye, tesra nombor zominor bebosta gori diye, e Allar uore tawakkul gora foribo. Duniyar hono presidente dec loi de no, duniyar hono razaye dec loi dibar takot nai, duniyar hono endilla kude dec loi dibar takot nai. Ekmatro Allah pak Robbul Alamin muhabbotor nozore sai ze koumore decor malik banaito sa, Allah pak Robbul Alaminor icára onuzai manúic íne zominor malik boni fare. Subhanallah. Duniyare wasita banaiba. الدنيا بالوسائل لا بالفضائل. Duniya lagibo onottún, duniyar maze solito sádde óile duniyar maze usilar dorkar asé. One president ókkolore usila banait fariba, duniyar raza badcá ókkolore one usila banait fariba. Kintu asol dec loi donor malik íbar nam óilde Allah. Ó duniyar musolman ól, aijja ayat donor góror bútottu en en maiyafuain ókkol bair giyé, en en morotfuain ókkol bair giyé. Ze maiyafuainde morotfuaindor zobanottú en en alfaz ókkol bair ór. Ó ma, tuáñr feçor maze íba ki zonom óiye? Ze maiyafuar zobanottú en en alfaz ókkol, cóbdo ókkol bair ór, ze cóbdor harone songe songe maiyafua íba beiman boni zagói, nauzubillah. En en morotfuain ókkol one, ó ma, onor feçottún bair óiye de one no dekíto laiggó. Onor sokor maze al foijjé de yián onor soke one no dekíto laiggó. Onor feçottún en en morotfuain bair óiye, en en maiyafuain bair óiye. Ze maiyafua edde morotfua mar feçottú duniyait aibíccor maze maye 9 mac 9 din foijjonto edún hoctho goijjé. Mattú mone hoó de yián feçor maze golai no fare. Bafottú mone hoó de endilla gorí soli no fare, fuaindor cúndoijjo saite. Mattú mone hoó de endilla gorí soli no fare, endilla gorí gúm zai no fare. Mattú mone hoó de endilla gorí tíai tái no fare. Edún hocthor maddome zonom diyé de ma. E maiyafuain morotfuain inor zobanottú en en kissú cóbdo ókkol bair ór. Sára duniyar manúic ókkole dekí hoódde, maiyafua óilok, morotfua óilok, íbattún ma nái néki, íbattún baf nái néki, íbattún bái boin nái néki? Etolla duniyar musolman ól, decólla fikir goille goró, mehénnot goille goró, duniya óille dusra nombor, duniyar usila lagibo, usila óille dusra nombor. Ek nombor Allah pak Robbul Alaminor uore tawakkul gora foribo. Ai Allah, ai Allah, sára duniyar malik one Allah. Hono manúic zodi muhájer boinné de óile hijrot gorí zomin hárai arekkán zominor maze raiyoti hísabe zibon háçar de óile Allah, e manúic inore dusra bar zominor malik banaibálla ekmatro one ekzone kafi, duniyar hono kiyór dorkar nái. Allah hoódde, وعلى ربهم يتوكلون ومن يتوكل على الله فهو حسبه. Ó Arkanor musolman, añí Allaye fari diyanor uore hone tawakkul goriba. Añí Allah pak Robbul Alamin tor somosto mosolare hol gori dibolla añí ekzon Allaye kafi ói zaiyum. Subhanallah. Habonor malik Allah, maronor malik ó, izzotor malik Allah, beizzotir malik Allah. وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير. Allah saile izzot dit fare, Allah saile beizzoti gorit fare. Fura duniyar maincé zodi maitto saádde óile, Allah zodi no maitto saádde óile, duniyar hono kiyór kemota asé? Ar Allah zodi maitto saádde óile, duniyar somosto president ókkol zodi no maitto saádde óile, duniyar hono president ókkolor kemota asé no maribálla? Allah zodi maitto saádde óile, honikar dohol nai. Ek Allar bonda, añí no háidde óile Allah keéngorí hábade saá na? No háidde óile Allah keéngorí hábade saá? Nizor cókti loi no hái faribó bóli tar dua. Ebar hána bafe dileyó no hár, maye dileyó no hár, egana gucthí dileyó no hár. No háite, no háite, no háite, no háite, ma to ma. Fua zeéñtte no hái din din fua ói zargói, mare yar age sulot dóri sesaliyó, bafore darit dóri sesaliyó. Kintu fua zeéñtte bifodot fore, maa de baf ar ki gorí no fare, bordasto gorí no fare. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, maa hoóde íba eto boro takotwala, eto boro cóktiwala, maa hoóde íba eto dorodban, maa hoóde íba eto izzotor están. Nizor fuain de maare hañdaileyó, bafore hañdaileyó, e fuain zodi hono musibotot fore de óile, ar maa hoóde íbar matár maze matá hor no táke. Tin rastar maze ar futor mare de íba harfua hoiyóre, maa de baf dunuzon górottún bair ói zagói né náki no? Fua zeéñtte hána no hár, mone mone hoódde somazor manúic ólore hoór, aññí háitam no, aññí no háidde óile Allah taala keéngorí hába de saiyum, mera muhtaram dustó buzurgó. No háite no háite zeéñtte leça ói zargói, ar maáttu bordasto no óiyer, ó fut, tui zodi no hái mori zagói de óile, aññí maáye yó feçor maze kessú felaitam no. Maáye yó feçor maze kessú no felar, baf ó feçor maze kessú no felar, fuaye yó kessú no hár. Maáye zoto hána de fua zoto dur ói zagói, bafe zoto hána liye fua toto dur ói zagói, mera muhtaram dustó buzurgó. Zaite zaite zongol foijjonto zeéñtte zaiyóre foóñiccé goi, maáye hána fagai loi zai zeéñtte zongolor bútore giyói, fua bóle zongolor aró bútore zaiyóre foóñiccé. Há maa, háfor dhoóre no sar, bagor dhoóre no sar. Fua zeddúr bútore gole maa hánar filet loiyóre, keriyar baçi loiyóre, balti loiyóre, cúndor gusto salon fagai loiyóre, kúcbo baire fán goríyore hána loiyóre, fua zeikka za, ikka ikka maáye keriyar façi loiyóre zaiyóre foóñiccé. Fuaye hoódde, tor zalani aññí hoóikka zaitam en hoiyóre aró gobir zongolor bútore goli giyói. Maa ar bordasto gorí no fari, fualla hána zongolor bútore rakíyore zeéñtte maa aiyóre góror maze foóñiccé goi. Allah pak Robbul Alamin e zongolor bútore sur asé de uá, dhaáñit asé de uá, dhaáñitor maiddom diyóre, suror maiddom diyóre, Allah pak Robbul Alamin Allar bondare hábaibar bebosta gorér, subhanallah. Bonda hoódde aññí no, Allah hoódde aññí toré hábaidde óile tui keéngorí no hái farodde sai. Bonda hoódde aññí háitam no, en hoiyóre maa loiyóre ziddi gorí zeéñtte zongolor bútore goillói. Maa kúcbu uçó fán goríyore hána zeéñtte zominor bútore, faháçor bútore zeéñtte hánar balti laki agiyói. Sur ókkole hoódde, dhaáñit ókkole hoódde, eçé to honódin hánar kúcbu no failam. Aziya ekká kúcbu dahá zar, eçé honó kiyé hána di giyé né ekká talac gorí so. Ó fordanocin maa boináin ól, akabirin hozorot ókkolor kissár maze ekkán ekkán borkot asé, iborot hásil goríbar ekkán torika asé, fordanocin maa boináin ól. Zeéñtte dhaáñit ókkole dekédde uggúa hánar balti, hánar keçiye fari zeéñtte dahá zar, dahá zadde búinna gusto, búinna háiddo. Tarár presidentor hañsé kol diyóre hoódde, "President sáb, añára uggúa hánar balti failam, íinore ki gorá za, ekká añáráre boyan gorí do." Dhaáñitor president, dhaáñitor sordar zibá asé, sur ókkolor sordar zibá asé, íba bicí brain ola accíl, bicí akol ola accíl, bicí salak accíl. Be hoódde, "Sur ól, ó añárar sáti ól, hána íin no háiyo, manúice zendilla uñduror ocúdor maze nasta miyai diyóre, nastar maze uñduror dabai diyóre zendilla iñdur mare, yá yó añára de onoráre hána hábaibolla, hánar nam diyóre, bic maki diyóre, añáráre duniyar zominottún nasta nabud goríbolla sar." En zeéñtte hoiyé, ebar itarar hána iín no hár. Presidente hoódde, "Acéface honó manúic asé né ekká so." Ebar dekédde ki, face gúri saádde zongolor bútore uggúa manúic boói táikke. "नहीं खाऊंगा, कैसे खिलाएगा देखूंगा। नहीं खाऊंगा, no háiyum, keéngorí hábar de asé. Aññí no háiyum, Allah keéngorí hábar de saiyum," yián zikir gorí gorí boói táikke. Ebar sur ókkole hoódde ki, "Hána iínor maze hoódde tui bic miyai diyós fán lager añárattú." Ibá hoódde, "ना, नहीं खाऊंगा, कैसे खिलाएगा देखूंगा। Aññí háitam no, keéngorí hába de yián saiyum, cúdu zikir yián gorí." Sur ókkole hoódde, dhahañthi ókkole hoódde, ibá eggúa notun fool uiththé de, furan fool bar no fare. Hoódde há foribó. Ítarattún búk laiggé, hodinor uáicca hána faiyé de óile ar mone maner niya. Ehón ítara hábar de, ítara hábaile íte no more de óile ítara mone goríbo de eçé ki no de, bic no de. Ehón íte hoódde aññí no háiyum hoi, maaré fáki di aiccí, baforé nam muk hala gorí aiccí, faijja thíyaré hañdai aiccí de no háiyum hoi, tuáñra keéngorí hábor de abar añáre. Ítara hoódde keéngorí hábor mani, háito hoiddé. Íte hoódde háitam no, नहीं खाऊंगा। खाना है, नहीं खाऊंगा, खाना है, hait, नहीं खाऊंगा, gorí zatte zuta loi zatte suara cúru goijjé, adá bic zatte goijjé, cúndor gorí loiyóre ek lokma loi galat golai di. Ebar íte sabai hái zatte uñc asé, no more, sur ókkole buzít faijjé de eçé ki nái ar? Bic nái. Ebar hoódde át dui fela taratari. Ítara ar háito no de. Ebar sur ókkole há cúru goijjé. Íte yíantu ar ítarallá hotá no hoó. Zongolor bútottun neeliyóre, cúza ze cómazottun neeli aiccé, cómaz yíanot giyé. Nomás duwá fori cúndor gorí fori ali sabe matár mazé thufi thufi di cúndor gorí nomás forité hoódde, الله أكبر، اللہ اس کو کہتے ہیں، جو نہیں کہتا ہے، جو نہیں کہتا ہے، اس کو جوتے سے مار مار کر کھلاتا ہے، اس کو کہتا ہے اللہ۔ Allah hoóde íba etó boro hásti, Allah haré hoó, zibá no háiyum hoilé íbaré zuta diyóre fiçai fiçai hába de íbar nam óilde Allah, subhanallah. Íba hoóilde ki aññí no háiyum, Allah keéngorí hába de yían? Allah hábai fare náki no fare ze? Gom maincór di hábaiye náki surot di fiçai di hábaiye? Cúdu fiçai de suwa di hábaiye de no, sendal di suwara di hábaiye de Allah taala. Fare náki no fare ze Allah taala? Duniyar musolmanor maiyafua morotfua, sára duniyar somosto zedún moklukat ókkol foida goijjé, Allah Arhamur Rahimin, Allah Rohman, Allah Rohim de tolla. Kafer ólore yó hábar, mucrik ókkolore yó hábar, munafek ólore yó hábar, ducmon ólore yó hábar, beggúnore hábar. E Allah taala hábait fare de yían, Allah taala marit fare de yían. Allah sailé gorib banait fare, Allah sailé dóni banait fare, Allah sailé decwala banait fare, Allah sailé decsára banait fare, Allah sailé zominor dusárabar malik banai dit fare. Yían beggúnor tawakkul Allar uore gorón nan, yíanor nam óilde hukukullah, Allar hók. Allar hók zodi bonda adai goijjé de óile, tóile ebar Allaye bondare kissú nitimala de, kissú torika dahái de. Hóde Allaye zominor malik banai dibo, en hoiyóre añára tawakkul gorí na. En hoddúr zominor malik boni fare no hono? Afganistanor musolman ókkol zomin faibolla Allar tawakkul goijjé náki no goré? Tawakkul goríyore ostoro tostoro toluwar toluwar beggín diyore górot goillé náki moidanot accíl? Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Arkanor musolman ókkol zodi Allar uore tawakkul goijjé de óile, Allah pak Robbul Alamin Kurane Kerimor modde ayat de onore tawakkul, ayat de onore Allar uore tawakkul goijjé de óile, tawakkul goijjé de mutawakkilin zara asé, ítarare kissú córto der. وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Allar nobi Mokkar zomin hijrot goríyore Modina giyé de, eçe Modina Corifor mazé boi táikke de no. Allar nobi Ansar ókkol loiyóre miliyóre, sahabaye keram ókkol beggúne miliyóre, Allar uore tawakkul gorí boi táikke de no. Modinar zominot aiyóre Kaba gór ziyán asé yíanor 350, 360 foijjonto murti keén goríyore tukura tukura goríyore, e Kaba górottún bair goríyore, Kaba górore sára duniyar musolla banaibó, sára duniyar musolman ókkolor sójidar zomin banaibó. Yíanor fikir goijjé de tolla Allah pak Robbul Alamin dusra bar Mokka Corifore fota goríyore Mokka Corifor sabi Allar nobi borabor foóñsai diya foijjé né náki no foré, dhoóñr gorí hoó. Yá ayyuhal muhtaram dustó buzurgó, ó Arkanor noujuwan ól, Allah taala onorar córilor mazé takot diyé, takotoré nosto no goijjó. Allah taala onorar córilor mazé cókti diyé, cóktire nosto no goijjó. E cókti en ekkán thaim aiyóre foóñser goi, ze thaimor mazé Amirul Mujahidin, Amirul Mujahidin commander chief zeéñtte sóhi torika loiyóre zeéñtte zuddór moidanor awaz dibo, Arkanor fottí uggúa musolman zattú ziín asé toluwar hátot loi, ostor hátot loiyóre zeéñtte kolima mukot loi, ek hát mein talwar hai, ek hát mein Quran. Hum mard musalman hai, hum mard musalman. Ek hát mein talwar hai, ek hát mein Quran. Ó kolima foijjé de musolmanor maa boináin ól, ibá morotfua óilok, maiyafua óilok, ibáttun boyos óilok, boyos no óilok, Arkanor zominottún zeéñtte ek nombor commander sábe sóhi torika loiyóre zodi zominottún zodi awaz der dóile, zobanor mazé la ilaha illallah, Allahu Akbar hoi, hátor mazé, ek hátor mazé toluwar, ar ek hátor mazé Kuranor kanun rakíyore, aññí edde zodi decólla zodi záfi fori dóile, decólla nizor nage hára dec faibolla, Allah hoiyé de, "وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة." Allah taala onore za diyé, za takot diyé, za cókti diyé, e cókti loiyóre zodi zominor mikká kodom barat tákon dóile, Allah taala ek kodomor usasetai, ek kodomor usilai Afganistanor musolmanore zendilla zominor malik banai diyé, Allah taala Arkanor musolmanore yó endilla zominor malik banai dibo. Subhanallah. Etolla ei zomin yián hono duniyar hono president e loi dibo de no. Zara Europe, America, Australia, Canada, bibinno boro boro dec ókkolor mazé Rohingya musolman ókkololla hás goródde boro boro lidar ól asé. Iín boro boro conference ottún bair ónor fore, boro boro meeting ottún bair ónor fore, ICC court or meeting ottún bair ónor fore, OIC r meeting ottún bair ónor fore, live ot aiyóre ki hoó de hoit faro né? Ó Arkanor musolman ól, añára sokor faní di buzai sai, añára beforda óiyore buzai sai, beforda ói buzaliye hono ham no, sokor faní di buzaliye hono ham no. Ebar fottí uggwá nojuwan beggúnor takotor bútore Allaye saile fare de yíanor ekká tawakkul goríyore, ek hát mein talwar hai, ek hát mein Quran. Ek hátor mazé Kurane Kerim loi, ar ek hátor mazé toluwar loiyóre zetodin foijjonto Arkanor zominor mikká kodom no do, nozor no do, Hudar kosom gorí hoór, zomin yián musolmanor hátor malkiyana, musolman ókkolor hátor mazé milkiyana, honodin zomin yiánor girosi, honodin zomin yiánor malik bananor ar hono torika nai. Ekmatro kodom diya foribó kiyá? Zomin ziyánor mazé Arkanor musolman ókkol, Afganistanor musolman ókkol, Filistinor musolman ókkol, ze zominor mazé nizor nage hañça woton faibolla zará rokto félaiye, zomin yián ór bóle Allah taala ódde roktor maddóm diyére zomin yiánor musolmanor malikana dan goré, subhanallah. Arkanor zominor mazé cóhid ókkolor rokto foijjé náki no foré ze? Rokto foijjé de yián to mani loiba de. Zomin yián ódde roktor fúçar maiddóm diyóre Allaye kolimar bouthá, kolimar zandare usul goríbo, subhanallah. Ehón añára ki gorír? Nize yó Arkanor muhábbot kolbor bútore nai nizottún. Nizottún zominor muhábbot nai. Borong sóhi torika loi zará moidanor mazé siyasot gorér, fikir goré, sóhi torika loi zará ostro dóijjo, toluwar dóijjo, dóribo, siyasot gorér, goríbo, fikir gorér, goríbo. Añára tin mudat boi boi re tarár somalosona gorí dibo de ar kessú nai. Otoco Hozorote Abu Lubaba rodiyallahu taala anhu, eto boro uggwá sahaba, Hóndokor zuddór cómoi, Tobukor zuddór cómoi Rosulullah sallallahu alaihi wasallam zeéñtte musolman ókkolore zeéñtte kafer ókkolor mukhalafoti goríbolla, mukabela goríbolla, ar Bonu Kuraizar zedún Yohudi ókkol accíl, ítarar loiyóre cukti óiye dé, musolmanor fokkó óiyore kafir ókkolor sáñte ki goríbo? Mukabela goríbo. Kintu Hozorot Abu Lubaba Bonu Kuraizar Yohúdi ókkolor fúañre táki, tarár killar bútore góilloi, musolman ókkolor jamatottú zette alada óigiyoi, Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor dorbaror mazé hóbor óiye. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam Hozorot Abu Lubabare hóbor diyé, honó corto sára killattún baáre aiyóre aijjé hoó. Ar ná ói Hozorot Abu Lubaba din duniya beggún hárai. Hozorot Abu Lubaba ek mac foijjonto Bonu Kuraizar Yohúdi ókkol zuún asé, beggúnore musolmane zette sairó háttú giri felaiyé, zuddór cómoi tará Yohúdi ókkole kafer ókkolore sáñti diyé, musolman ókkolore sáñti no de. Kintu corto accíl, sáñti haráre dibo? Musolmanore dibo. Kintu zuddór moidanot zette cómoi cúru óigiyoi, sáñti haráre der? Yohúdi ókkole kafer ókkolore sáñti diyé. Ebar Hozorote Belal rodiyallahu taala anhur maddóm diyóre Hozorote Jibrail alaihissalatu wassalam Allar nobir dorbarot aiyóre ze hóbor diyé, hóbor yián Hozorote Belal rodiyallahu taala anhur maddóm diyóre bonda ókkolore, sahabaye keram ókkolore fúnai diyé. Hoóde Bonu Kuraizar Yohúdi ókkole Mokkar kafer ókkol zuún asé, ítarar fokkóbadittó goijjé, musolmanor loiyóre cukti accíl, musolmanor fokkó ói tarár loi jihad goríbo. Kintu ítara zuddór moidanor mazé harár fokkó óigiyoi? Kafer ókkolor fokkó óigiyoi. Tóile ekkán oforad goijjé né náki no goré? Ebar wohír maiddóme Bonu Kuraizar zedún Yohúdi ókkol asé, beggúnore koid goríyore kotol goríbar faisala aiccé. E hóbor gán Hozorot Abu Lubabaye Bonu Kuraizar Yohúdi ókkolore zai hóbor diyé goi. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor hañsé wohí nazil óiye, tuáñrare muhasara gorí, bondi gorí, kotol goríbar faisala óiye. En zette hoiyé, ítara ek mac foijjonto góttu baáir no. Har haron óiye? Abu Lubaba uggwá sahabar haron óiye. Ebar Allar nobi eto rag óigiyoi, eto hóirani ferecani óigiyoi. Abu Lubabare hóbor diyé, tuñí taratari baáre aile aiyó tún, noóile tuáñr din duniyai hálas. Hozorot Abu Lubaba Allar nobir hotá onuzai kintu baáre aigiyoi. Hozorot Abu Lubaba Bonu Kuraizar gucthittún baáre aiyóre, mera muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, mon báñgi giyé, dil báñgi giyé, Allah, eto boro oforad kene goillám? Sahabaye keram ókkolor jamatottún baáre aiyóre Yohúdi ókkolor bútore góli tarare ken hóbor di felailám? Hái Allah, añí boro oforad gorí felaiyí Allah. Hozorot Abu Lubaba Allar nobir dorbarot aiyóre Mosjide Nobowir thúni loiyóre nizor córilore, nizor hátore nize bañdí felaiyé. وعلى الثلاثة الذين خلفوا حتى إذا ضاقت عليهم الأرض بما رحبت. E tinzon sahaba inor hotá noó. Iba areggwá extra sahaba, zibar nam Abu Lubaba. Ibaye Mosjide Nobowit aiyóre nizor duno hátore nizore nize thúni loiyóre bañdí felaiyé. Iba mone mone Allar dorbaror mazé en touba gorér, Allah, añí kenendilla zuddór moidanor mazé musolman ókkolor hók nosto gorédde halotor mazé Yohúdi ókkole kafer ókkolor fúañre sáñti diyé. E sulor mazé añí musolmanor raz hotá, betor hotá ken Yohúdi ókkolor dorbarot zaiyóre hoi dilam, Allah. Hái Allah, Allar nobi hoiyé de onuzai añí ítarattún baáre aigiyói. Tarfore añí eto boro oforad gorí felaiyí. أنا لا أذوق طعاما ولا شرابا. Añí etukkún foijjonto hána yó háitam no, faní yó háitam no, moza yó fitam no. Zetukkún foijjonto Allar nobi añár guná maf óiye hoiyóre añáre gucóna no de, totukkún foijjonto añí bát ó háitam no, faní yó háitam no. Ó duniyar munafek mara manúic ól, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Arkanor loi buli óre rokto dedde, jihador moidanor mazé nizor córil kurban der, bibi baiccare fuzziyain der, cehera no sa. Beggún bad diyóre nizor zomin loibolla zará fikiror mazé sóiyi torika loiyóre moidanor mazé ham goré, inor muhálafoti goródde, ekká kéyal gorí sailane, muhálafoti gorí honódin sókor faní felailane? Allar hukuk ólor bútore nomaz zendilla foroz, jihador thaim moto endilla foroz. Honó manúic zodi nomazor zodi inkar goródde óile manúic íba kafer ói zagói. Hózor moidanore inkar goródde óile manúic íba kafer ói zagói. Ruzare inkar goródde óile manúic íba kafer boni zagói. Héndilla zakatore occikar goródde óile manúic íba kafer boni zagói. Mere muhtaram dustó buzurgó, endilla sóhi torika loi jihad gorédde zuddór moidanor zodi honókiye nifroti rakédde óile, inkar gorédde óile, manúic íba yó endilla beiman boni zonor sombabona beci asé, nauzubillah. Añí edde zuddór moidanot mazé lamar hotá to dure, zuddór nam dóille foijjonto añí edde onottún kualor sam kuri zagói, kualor sam bori zargói, kualor sam kurai zargói. Honódin sinta goijjílane? Allar nobir sahaba Hozorot Abu Lubaba, ítarar fuare cómor mazé táki giyé dé noó, Allar nobir hotá onuzayi bair ói giyé. Tarfore yó nizor hátore thúni loiyóre bañdí bañdí hañdér dé, Allah, hái Allah, beci boro oforadi gorí félaiyi Allah. Hái Allah, eto boro oforadi gorí félaiyi Allah, zetukkún foijjonto no maf goijjón de yián Allar nobi añár dorbarot aiyóre añáre no hoó, totukkún foijjonto añí rosi kúli dam no. Allar bonda engorí hañdér dé, hañdite hañdite kitabor mazé leká asé, 7 din foijjonto Hozorot Abu Lubaba e thúnir sáte bañdá accíl. وفي رواية 20 يوما. Arek bornona onuzayi 20 din foijjonto bondo accíl Mosjide Nobowir thúni loi. Emon hañda cúru goijjé, cúdu nomazor thaim óile, cúdu fesraf edde fehánar thaim edde óile, nizor fuain de tala kúli diyóre, rosigan kúli diyóre fehána gorai abar bañdí raké. Mosjidor nomazor thaim edde óile fuain de tala kúli diyóre abar nomaz foraiyóre abar bañdí fela. Endilla ek rewayet onuzayi 7 din, ar ek rewayet onuzayi 20 din foijjonto bondo accíl. Allar hañsé emon bábe haindé. Arek din Allar nobi seherir cómoi, seheri háde thaim yiánor mazé Allar nobi bóle boi boiyóre asé dé, Hozorote Umme Salma rodiyallahu taala anhar nozorot baiccé, subhanallah. Allar nobi seherir cómoi zeéñtte asá cúru goijjé, Hozorote Umme Salma rodiyallahu taala anha hoódde, "Ya Rosulallah, onor ceherattún kiyólla añcí bái uiththé, añáre ekká boyan goró." Allar nobi formadde, "Ó Umme Salma, Hozorot Abu Lubaba Allar dorbaror mazé eén touba goijjé dé, ze toubar harone Allah pak Robbul Alamin añár mukottún foijjonto kúcir háñci bair goijjé." Subhanallah. Hozorot Abu Lubaba hañder dé yián añáttu bordac no óiyer. Allah beci guccá ói giyé, Allar faisala zetukkún no óiye, etukkún añí nobiye maf gorí dibar takot nái. Allah zeéñtte maf gorí diyé, añí nobir mukottún kúci añcani bair óiye, subhanallah. Hozorot Umme Salma rodiyallahu taala anha formadde, "Ya Rosulallah, one zodi ejazot don dóile añí zanalattún zaiyóre Hozorot Abu Lubabare hóbor gán ekká zanai fariyum." Allar nobi zeéñtte ejazot diyé, tohón Hozorot Umme Salma rodiyallahu taala anha zaiyóre hoódde, "Abu Lubaba, Allar nobir mukottún añcí faitté, añcí bair óiye, Allah bóle onor gunáre maf gorí diyé, alhamdulillah." Beggún fúnonor fore Hozorot Abu Lubabar zeéñtte ban kúli dibolla saiyé, Hozorot Abu Lubaba hoódde, "Hóbordar, Allar nobir nizor háte zetukkún foijjonto añí Hozorot Abu Lubabar rosi no kúle, totukkún foijjonto añí Abu Lubabar rosir ban honókiyóre kúlitto ditam no." Allar nobi zeéñtte fozoror nomaz foitto aiccé, fozoror nomazor cómoi Hozorot Abu Lubabar ban diyé dé banin Allar nobir nizor háte kúli di félaiye, alhamdulillah. Erfore Hozorot Abu Lubaba Allar nobire hoódde, "Ya Rosulallah, añáre Allaye maf goijjé de yiánolla Añár zindigir zedún sompot asé, somosto sompot ín beggún Allar rastat sodka gorí felaiyum. Subhanallah. Allar nobi formodde, "Alaika sulusu juz'il mal." One beggún hóros gorí faittá no. Allar nobi córiyotor mosala zanai der. One tin bák goríyore cúdu ek bák Allar rastar mazé sodka goríba, arek bák nizor fuaindolla rakíba, arek bák diyore gorib miskin ókkolore, onor protibeci ókkolore sohojogita goríba. Cúdu ek bák Allar rastat sodka gorí faribá. En hoiyóre Hozorot Abu Lubaba kúci óiyore Allar rastar mazé nizor sompotore tin bák gorí ek bák Allar rastar mazé sodka gorí félaiye. Subhanallah. Yián buzáibolla saidde mera muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, añí edde onor kolbor bútore hoto dóronor nefakiyot asé. Monot rakíba, Arkanor musolman ókkol zodi zominor malik bonibolla saádde óile, añí eggúa gura manúic onorar sámne ze hotágan hoóir monot rakíba. Arkanor zomin yián duniyar honó presidente loi nodibó, duniyar honó raza badcá ókkole loi nodibó, duniyar honó komiunitiye loi dibó de no. Ekmattro en eggúa Porwardegare Alom, ze Porwardegare Alom hoódde, "ومن يتوكل على الله فهو حسبه." Añí Allar uore tawakkul goródde óile, añí Allaye zomin yián keéngorí loi diyé de, añár torika onuzai soliba, toluwar hátot loiba, ostro hátot loiba, kolima mukot rakíba, Kuran hátot loiba, sinar mazé kolima rakí zeéñtte toluwar salaiba. Ó musolman, tui maijjós de no, íba tui cúdu mattro ostro salai diyós, toluwar hátot loiyós. Añí Allah pak Robbul Alamin endilla Abraha badcáre hótom goríbolla ze ababil faki diyóre añí Kaba góror hefazot gorí, yá yó Arkanor zominor hefazot gora foille, zodi dusra bar ababil fakor zodi bebosta gora foille goríbolla razi asé, Allar hañsé hoto dikor teknikal ókkol asé, Allar hañsé hoto dhoilla torika ókkol asé, Allar wada onuzai Allaye ze torika loiyóre zominot lamibolla hoóye, e torika loi kodom dedde óile Allar hañsé tawakkul rakíba, e zomin yiánore dusra bar abar musolmanor malik banai dibo, alhamdulillah. Kintu añára hoito tawakkul gorír, kintu Allah ze torika loi hoiye e torika loi no háñçir, en óit fare. Abar Allah ze torika loi hoiye e torika loi háñçir, kintu maze maze tawakkul gorír de, añárar decán loi dibo de hone Amerika. Decán loi dibo de hone Kanada, dec loi dibo de hone Ostréliya, dec loi dibo de hone ki hoó de Amerika, dec loi dibo de hone Yurop kantri ókkole, Saina ókkole, endilla bibinno Amerikan, Yurop kantri ókkole, kafer muluk ókkol miliyóre dec loi dibo. Yián añárattú zehénor mazé, fikiror mazé aiyér de, yián óilde Allar hók, Allar hók nosto gorédde, etolla banda ólore Allaye etodin foijjonto Allaye hók sára, hókottún dure rakíyore Allaye arekzonor zominor mazé lor hórabat de. Tóile beggún fare de hone? Tawakkul yián har hók? Tawakkul har hók raká fore de? Tóile hoón jinis hoilam cúruttún, aijja duiyón jinis hoilam, ekkán Allar hók, arekkán óilde bandar hók. Abar aidde bandar hók. Allar hók to failam, tawakkul har uore gorón? Ó bái, har uore gorón? Gorib manúic zibá zerfua biya di no farer, íbaye zerfua biya dibar somot dhoóñr dhoóñr maincór hañsé zaiyóre, dorozar mazé zaiyóre ki goijjé? Saiyé, bout kessú saiyé. Doroza no kúlodde, gónda ke gónda zanalar gura loi boói táikke. Zanalar gura loi boói tákite tákite last ot zaiyóre eçé faní háiyore abar kintu aijja goijjé. Ítare bou to hone eçé zanalar nise boói táikke de hoi no fare. Doroza to bondo. Maijjé de eçé faní bar kúle fori giyé de har gat? Thiañ magi di giyé de íbar gat. Tóile thiañ faiyé to duror hotá, íbar ceháragan deikké to duror hotá malikor. Bolke abir somot ki faní háiya giyé? Eçé faní háiya giyé. Íba tawakkul goijjé de har uore? Na, tawakkul goijjíl de malik íbar uore. Malik íbar uore tawakkul goijjíl, malik íba dahá dibo to duror hotá, thiañ dibo to duror hotá. Bolke bouwor eçé faní háiyore ki aijja goijjé? Kintu e musolman gó zodi ekkán torika loire Allar hañsé tawakkul gorí faitto, Allah hoódde, "Istainu bis sabri was salah." Ó banda, tottú ki lagedde hoó? Uzu banabi, dui rakát nomás foribi, mosjidor kunat zabi, mosjidor kunat zai nomás forile keén de? Allah de de. E hottú hoijje, dedde hoó, en hoiré dil uttejito no goribi, ar e hottú foribi, dedde hoó, en hoiré zobanottú bair no goribi, ar e hottú foribi, forat tákibi, aijja, háilla, e mac, aidde mac, Allar uore tawakkul rakí, Allah nomásor maiddome sailé, sobor goille de diyan tawakkul rakíbi. Allah hoódde, "Man yatawakkal alallah fahuwa hasbuh." Tor zerfua keéngorí biya de óiye, keéngorí biya diyé tui sai tak. Tui folanar dorbarot giyós, ibar dorbarot giyós, itar dorbarot giyós, honikkattú kessú no fos. Tarfore yó lasti ode ode gúrai garai, añí Allah zeéne fari engorí tor zerfua biya diyé né náki no de? 10-12 zonor hañsé giyé, ezzonó no de. Kintu thaim moto de Allah taala biya goríbar bebosta gorí diye náki no de? Ibar nam Allah. E tawakkul yián Allar hañsé rakón, yián Allar hók, hukukullah, yián nosto ódde dólla Arkanor musolman ókkol hosto fat. Cúruttú guná sára accíl de, asmanor mikká saiyé, hoóror bebosta goijjé, abar hoóiye, rizikor bebosta goijjé, abar hoóiye, zominor bebosta goijjé, beggín thík thák accíla. Añí baade zeéñtte rizikó faiyé, hánaye faiyé, fucáko faiyé, abar holar uggúa firi giyói. Abar hoódde ki, añára háiyum, loiyum, táikkum, uáñra kona hoózone góliyóre ham goró kona, ICC court tara añárálla ham gorór hoódde, Nur Muhammod Cokkuddin Muhammod tara ham gorór, ham goitté goitté eñraiya kela hoódde ham gorór hoódde, añára community lla ham gorídde, hoto dhoilla ham diyan hoódde no unar. Ham tará to gorór hoódde ham. Beci ham gorí ói giyé, étella muckil ói giyé. Erfore dui nombor kiyór hók ze? Hukukul ibad óba kiyór hók? Hukukul ibad mani bondar hók. Hóde huzur, bondar hók añí honódin eçé ar zonor górot honó dhañthi gorí háidde nái, e hát théli háidde nái. Hukukul ibad tún añára sob somoi ki adai gorí félai. Bazaror mazé bazar goillé 2000 thiañ, 5000 thiañ baikká tákile, sar fañs din minna IMF-ottún beton failé, ki hóde BRAC-ottún beton failé, ta ín beggín zaiyóre diya zaigói. Ar hukukul ibad nosto gorí de hoó. Hukukul ebad ólor bútore. Hukuk mani hók, ebad mani bonda. Bonda ólor bútore duniyar zominor mazé sobsaite beci mahbub bonda honnúa, onor nozdik honnúa, honnúa hoó de? Duniyar zominor mazé onottú haré beci muhabbot lage? Bor bor bale. Haré beci fosóndo lage? Maa baf. Ó bái, haré beci fosóndo lage? Maa baf. Duniyar zominor mazé bonda ólor bútore sobsaite beci dami, sobsaite beci añár hañsé dami, onor hañsé dami, ador bon bonda, duwá bonda, uggúa bonda, uggúa bondi, inor hóde uggúa maa ar uggúa baf. Accá, maincór hotá bad do, age ítarar hók kenéka adai goróna saiyó. Noká goittám, za lage taá bebosta gorír, za háito saá taá dir, ziyán loibolla hoór yían dir, hók adai kené goittám? Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, hukukul ibad, duniyar zominor mazé onor samne maa de bafottún aró duniyar zominor mazé ar cúndoijja ar dami ar kiyó nái. Ín ehón no buzíba, ehón buzón no óibo. Onor maa zeéñtte duniyar zominottú dui sókku bondó ói, sair zone sairthá to hañdot loi zeéñtte zonozar hólat zaibo, tohóno buzón no óibo. One engorí ór mikká sailé maáre dekér fán lagibo. Zonozar maçor mazé loi zaiyóre maar céhera sai faribó né náki no faribó? Fuaye saitó saádde óile zonozar hólat honikká no deké fán cúddor maar céhera saitó sailé sait fare, no deké de óile. Zonoza foráibar age. Zonoza forái bade no saibolla mana asé. Bafor céhera no deké de óile, zonoza foráibar age fuaye bafor céhera saitó saádde óile sai faribó náki no faribó? Faribó. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, maa de baf duniyar zominottún dunú sókku bondó gorónor fore hañdot loiyóre zonozar hólat loi zai. Maa de bafore dekér fán lage. Abar yíantu ar hudúne hañdot loiyóre koboror dhandhattú zeéñtte raikké, háikka gán tohóno maáre dekér fán lager. Abar tin zone tin dhákottú dóriyóre zeéñtte koborostánor bútore diyóre saçal de félai, maa, ar maáre dekíbar cúzuk nái, babare dekíbar cúzuk nái. Ebar fuaye yían mazé meçir mazé lef façi boibo, عمر بھر تو میرے خدمت کر چکی۔ عمر بھر تو میرے خدمت کر چکی، جب ہوا میں خدمت کے قابل، اب ہوئی تو چل بسے۔ Ó maa, Tará hañdot loiyóre zonazar hólat ainní diyé de kibá fán lage. Abar yíantu hañdot loiyóre kobor far foijjonto ainní diyé de kibá fán lage. Abar zeéñtte saçail diyé ma, tor cérattú foórai giyé ekkán jinis afsús lagedde ma. Allar nobi hádisor modde formar, hono manúic zodi cúddor mar cérar mikká zodi muhábbotor nozore saádde óile, húsne nozore saádde óile, Allaye manúic íbar amolnamar mazé kobul óiya hozor dua murar sóab dibo, ene naki no? Ó Arkanor musolman, Mokka Modinat zaibar cúzuk nor. Duniyar manúic zeéñtte sáda ór baraibare bimanot uçí tawaf gorédde dehá zar, Arkanor musolmanor mon cúço ói zagói. Hé Allah, tawafor maçor mazé dekílam Raciyar manúic sáliye furaiya, Indonesiar manúic sáliye furaiya. Kafela kafela 100 zon, 100 zon, 200 zon, 200 zon bimanottú lamedde dekíle afsús lager Allah. Bosóror mazé cúdu dui zon, dui zon zodi one Arkanor musolmanore Kaba góror gelaf dóri dóri hañdaida. Hái Allah, 100 zon no. Saiyóre murubbi murubbi, imam sáb, kotib sáb, sai sai dui zon, dui zon zodi aní Kaba góror gelafor mazé mukkán bazai bazai hañdaita. Ítara zodi hoito, Allah, Arkanor musolmanor gunáre maf gorí do. Hái Allah, Arkanor musolman loi beci guccá ói giyé goi. Arkanor musolmanore dusra bar zominor malik banai do. Arkanor musolmanor mujahid ókkolore one kobul gorí lo. Ar bosórot dui zon, dui zon zodi ze Kaba górot hañdito, Kaba góror ebadot yián endilla ebadot. Bandaye Kaba góror mikká sai, Allare ziyán hoi, Allah yián honodin ferot no de. Ó duniyar musolman ókkol, Arkanor musolman ókkol Amerika zait faredde óile, Kanada zait faredde óile, Australia zait faredde óile, Allar Kaba gór gán zai no fare. Ze sorkare mehénnot goríyore, aiyér donor fuzi aindóre Amerika foóñsai dit farer, Kanada foóñsai dit farer, Australia foóñsai dit farer. E sorkare zodi mehénnot goredde óile, Arkanor musolman ókkol bosórot dui zon, dui zon Kaba górot foóñsai dit farer naki no fare? Yián ekkán en gór, من نظر إلى بيت الله تعالى إيمانا واحتسابا وتصديقا غفر له ما تقدم من ذنبه وما تأخر ويحشر يوم القيامة مع الآمنين. Allar nobi formar, hono manúic zodi Kaba góror zodi muhábbotor nozore zodi sóke saádde óile, Allah, hái Allah, yián Kaba gór, yián hók, yián onor gór. Hái Allah, yián sailé one guná maf goríba hoiyé de, one yián hoi muhábbotor nozore zodi Kaba góror mikká saádde óile, Allah ye bole, manúic íbar agor foror guná beggún maf gorí diye, alhamdulillah. Arkanor musolman zeéñtte eçe zaiyóre guná sára óibo. Há, átor mazé guná no tákedde óile Kaba gór saiyóre tawaf goríbar somot Hajare Aswadore zodi estelam goredde óile, icára goredde óile durottún, Allah bole sáte sáte íbar ki hoito saádde yiánore bole kobul gorí lo, subhanallah. Hé, Kaba górot zaiyóre hono hoj goríbar takot nai, umra goríbar takot nai. Arkanor musolman mozlum de tolla kaferor decót foóñsai fare, musolmanor decót foóñsai no fare. Arkanor musolman zodi Kaba górot zaiyóre umrar suab loi no faredde óile, hojor suab loi no faredde óile, cúddor mar cérar mikká sai zodi umrar suab loi faredde óile, hojor suab loi faredde óile, Allar nobi formar, e mar cérar mikká son, yián óilde maye onottún hók faibo. Ó duniyar musolman, ma ziyada táki de, bura ma baf ziyada táki de, mar cérar mikká honodin muhábbotor nozore no so, bafor cérar mikká honodin muhábbotor nozore no so. Ma zeéñtte mara giyé, saçal zeéñtte zabai di boi boi gorí, Umor, Umor تو میرے خدمت کر چکی، عمر بھر تو میرے خدمت کر چکی، جب ہوا میں خدمت کے قابل اب ہوئے تو چل بسے۔ Ó ma, tui Tui zodi ar ek din ziyada táki di ma, toré añí hañdor loiyóre, ei sorkari hasfatal no, zeçé private hasfatal asé, Koksbazar loi zaiyóre ma, toré sikitsa goittám, tor hók adai gorí no fari. Ó baf, tui zetodin ziyada accíli, añí kodor no buzí, tui mara zonor fore añí bafor kodor buzí faijjí ba. Ar ek din zodi táki de, añí tottún ziyán háito mone hoó yían bazarottú aníyore kini hábaidam. Añí toré hañdor loiyóre Falong hasfatal loi zaitam. Añí toré hañdor loiyóre Alif hasfatal loi zaitam. En hoi hoi tohón ma háttu bafor kodor buzonot aibó. Allar nobi formadde, ma baf dunú zon ín óilde ebad ókkolor bútore, bonda ólor bútore tuáñlla sobsaite dami bonda. Hukukullah adai goijjó, hukukul ibad tuáñr sobsaite dami duizon ma edde baf. Ínor cehárar mikká honódin muhábbotor nozore saiyós né? No sós de óile yían tor ma bafe tottún hók faibo. Ín ehón no buzíba, mori zonor fore tohón buzíba de, ma haré hoó, baf haré hoó. Ín óilde ma edde bafor hók. Ma bafor cehárar mikká són cúndor nozore. Duniyar emon kissú manúic asé zominot, ma edde bafor cehárar mikká honódin muhábbotor nozore no saá de no saá, borong ítar harone ma edde bafor kualor sam kurai de bade kualor sam honódin mellé de nái. Otoco Allah ki hoiyé? فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. Ma baf dunú zonore cántir sáte, muhábbotor sáte hotá hoiba, dostur mutabek muhábbot lage de endilla hotá hoiba, dorod no hoiba, en hotá no hoiba ze hotár harone tuáñlla buli kualor sam kura, tuáñlla buli zobanottú ki bair gore, uf cobdo bair gore, endilla hotá hodde no hoito. E hukukullah, hukukul ebad. Ar Hozrot Lubaba, Abu Lubaba rodiyallahu taala anhu, Rosulor hók nosto goijjíl de, Rosulor wada hélaf goijjíl de, yíanor bitti goríyore Hozrot Imam Zuhri rahimahullahu taala alai tar tafsiror kitabor modde formadde, Allah hode Kuranor uggwá special ayat nazil goijjé, يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, one Allar hókore, Allar amanotore héyanot no goijjó, bondar amanotore héyanot no goijjó. Tuáñra ekzon arekzonor dormiyanor mazé amanot ziín asé íinor héyanot no goijjó, Rosulor amanotor héyanot no goijjó. Rosule ze torikale hoiyé torika íbale solon mani Rosulor amanot onuzai solon. Rosulor rastar baire kodom don mani Rosulor héyanot goron. Allaye ze rasta hoiyé rasta yíanor kodomor baire kodom don mani Allah taalar hókor héyanot goijjó. Tuáñra ma baf dunú zonor rastar baire solon mani ma baf dunú zonor hókor héyanot goijjó. Allah hoódde, لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون. Mar hók sinilam, bafor hók sinilam, bou fuaindor hók sinilam, fuaindor hók sinilam, Rosulor hók sinilam. Tarfore zodi añára amanotor héyanot gorí de óile, añí dónor toubare Allah kobul goré no goré, yíanor mazé sondeho. Malikor zodi naformani gorí de óile, malike ze torikale hoiyé e torikale zodi has fucá no di de óile, malike honódin onor átor mazé thiañ tuli dibo? Mozuri tuli dibo? No dibo. Malike ze torikale hoiyé e torikale de de óile kamel beton faibi, noóile eddók beton faibi. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin ma boináin ókkol, Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor dami uggwá hádis onorar sámne telawot goijjí, Buhári Muslim córifor hádis. Hozrote Abdullah bin Masud rodiyallahu taala anhu riwayat gorí Rosulor hañsé sual goijjé nize, "يا رسول الله، أي الأعمال أفضل؟" Hon jiníccán sobsaite beci fozilot wala, afzol? Allar nobi juab dedde, sobsaite afzol jinis namazore wokto moto adai goró. Ki goró? Namazore wokto moto adai goró. Dui nombor, ثم أي؟ Rosulore hoódde, "Ya Rosulullah, yar fore hon jiníccán beci afzol?" Allar nobi formadde, sobsaite yar fore afzol jinis óilde بر الوالدين, ma baf dunú zonor ki gorón? Formabordari gorón. Erfore tin nombor, الجهاد في سبيل الله. Allar rastat ki gorón? Abe Allar rastat ki gorón? Jihad gorón. Jihad no hoiyó, jihad gorón. Allar rastat ki gorón? Jihad gorón. Allar rastat ki gorón? Tóile duniyar zominor mazé tinnán boro boro jinis faiyé, hoón? Huzur, ekká rasta do na. Allar ek nek bonda, macállah. Ibá faáre no mane, fuainne no mane, awas ibá fúnile mottor hontú hontú aái zagói. Allah kobul gorouk, amin hon. Dinolla Allah añára kobul gorouk, amin hon. E jozbaiyatore Allah taala kobul gorílouk, amin hon. Tóile tinnán jinis beci fozilot wala hoói. Añárar cúruttu hotá accíl de, duiyán hók, ó bái, hoán hókor hotá? Ekká kéyal goron, hoán hókor hotá? Duiyán hók, ekkán óilde hukukullah, arekkán hukukul ibad. Ehón baiththá hotá céc gorí dim añí. Hukukullah, hukukul ibad. 10:30 foijjonto cómoi diyé, bála hone kol diyére. Hone dók der malla laiggé. Há? Hoán hókor hotá hoilam? Accá. Ekkán óilde hukukullah, ekkán hukukul ibad. Allar hók. Ín onora buijjón né? Añí beci lamba no gorí ekkán hotáre gúra gúra hoiyí de, Allar hók ar kiyór hók? Bondar hók. Accá, Allar hók sinilam, bout hók asé, ér bútore ekkán añára no zaní de hók dekílam. Tawakkul harore gorón? Allar uore gorón. Tawakkul harore gorón? Eçé bout maincóre mari félaibolla saiyí de asé. Mari félaibolla saiyí de, ítara to dhoóñr dhoóñr biyaram ói giyé, ítara nize nize zoli zargói bóle hóbor fúna zar de. Marador malik honnúa? Allah. Tóile tawakkul yían Allar uore rakón, yían hukukullar bútore ekkán hók. Erfore zaiyóre hukukul ibad, bout dhoilla hók ókkol asé. Ér bútore ekkán hók faiyí de ki añára? Maa de baf dunúzon mikká kiyór nozore soón? Muhábbotor? Faijjum né incállah? Há? Muhábbotor nozore, muhábbotor nozore fore zaiyóre abar ki háiba? Afsús háiba. Afsús háibar age maa de bafor cehérar mikká húsne nozore saiyóre kobul óiye hózor de umrar sóab lon. Yían ekkán maa bafor hók, hukukul ibad, maa bafor hók adai gorón. Accá, e duiyán hók honó bonda zodi adai goittó saádde óile, e duiyán hók honó bonda zodi adai goittó saádde óile, manúic íbattún nizor nofsór ettebar bad diya foribó. Ó bái, kiyór ettebar bad diya foribó?